Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai kawan-kawan satu hobi semuanya dan para penonton setia. Di sini sore hari ini saya mikat burung ruak-ruak lagi. Seperti apa keseruannya? Jangan lupa saksikan sampai selesai dan jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe agar saya lebih semangat dalam membuat konten-konten yang menghibur kalian. Oke, salam satu hobi. Selamat menyaksikan.